Thakhat in video khat na sem kit u tivin. Tuni chun Poringlong kitina langa hin kikaptona hi aume ativin. Poringlong hi ken jong hoilai chet ahi vang chu kahe lou hi, ani jongle kamu dungjuiyin chu umdan hi amaho hin asei dan u hi. Kuki te toh Tangkhul te ho kikapto uvin, chuban Kuki lang te ho kha jong aume ti hin asei uvin na. Chia thutah ham thu jou hom vang chu kahe pon. Ahin jong a chu kasei ahin, thutah jong hi dingin jong katahsan pon ajeh chu tulai hi Tangkhul ten eiho hi jou le nal a thil hi bol a, jou le nal a sei a amaho hi aki-o na dinga hi thil hi bol ding tiu hin. Jeh a Tangkhul te hin nasatah a hi pan la un, chuban le tua Chief Minister hi nom pa hon chu pao khat ve Chief Minister hin pedoh leu kati hi na. Asang kasar hi. Pao van khuti le ken Kuki te toh Tangkhul te toh kiboina hin lang Meitei te kiboina bona ka solve ding hi ahilou le Kuki te hi kei khat ding ding hi ti a hi. Aseina khat hi nana mu soh kei ding katahsan tan. Chia Asang Kasar jong hi eiho chunga hin ha khat hi nama hi. Meitei te toh hin kigal a pan a Asang Kasar eiho ngainop lou tahtah thil tampi tah aseidoh, noise tahtah thil jong aseidoh hin la. Tuni chan a Asang Kasar hi eihon alona jeh ihet lou ham kahet lou hi na. Ama hi FIR jong ibol khum ngam lou ham. Ana nop chabem a hi, tu chan a hi eiho demna dunga, eiho douna dinga thu asei jing kei hin, hin la chu hi. Ipi dinga tuni chan a hi Asang Kasar hi tahi mo vet thim nalai ham kati nom hi. Tabang a hi ivet thim jing peu le ama hung kilap sang cheh cheh ding ahi na, eihon Kuki ten imacha sei ngam pouvin ti a, kadei cha douna dinga eihon ipi bol ngai am, eihon ipi natong no Asang Kasar in chi, eiho noisena thu hi asei da thei dem ti hi, hoitah kigel phau tivin na. Gal hi isei hat mana ahilou le, tomuna sei mana ahilou le, ikhat mana sei mana chu imacha imu diu umlou hi na. Sei thi ihung to teng le la ho ihin sem pai pai ji kit uvin na. Gal hi la ikap mong mong pouvin, la sem lang nge hung khangtou lheh uvin tulai hi. Gal hi ikap lou ding uva hijong le hoitah kap lou ding hi. Gal kap lou a hoitah ahilou le la sah langa kipe din tiu lang kipe ding hi. Ahilou la sah uva chu iboinau hi isadoh na diu ham na. Tuni chan a hin la isemdoh mong mong tam mong mong hitan. Asem u diu lou, sona pana asem u diu hitan. Chal tu chet le lunghan han um ahin na. Lunghan na ho chu ha sei dang kati. Tuni a kasei nom chu imacha dang poi. Tangkhul te hi muntin a hi eito phau hi ven. Adeh senin amaho tamna hi Jiribam lhang, Tamenglong lhang ho, amaho panmun ahilou le amaho gam ahi in na lang chu. Atama tam hin la eimi khu ho ga kisim le 50 hung phalou mai thei nalai lang la ho ngaito le chu tua ihung ki tua Tamenglong langa eimi sisi khu thakhat pia chai jeng diu na. Milong te toh ikidou siu le eiho thi tam jo a ipan pan ing u, eihon la tuni chan a Milong te hi idep dep nalai uvin kamu in. Milong te hi dep louva direct a khet khet phei jeng in, aso so so ti dia hi ibol ding in na. Thil khat imu ding a le, chu chu ha phun a phun ngai, ha kap ma kap ngai. Eiho bol dan hi imacha idei lou ibang un na. Eiho hin amin a mo a thil khat iga bol hi, ipi chu kibol hi jong le ipi kho ding ham, ahilou le lai chung kibol hi jong le ipi kho kimu chu kimu tho tho, tia hi ikinep mo ham het lou hi na. Hoitah a hi, ipi pi a hi eikhet u tam na, eiho hi ito thim nalai. Mite hin social media eikhet u toh, ahilou le thala eikap u toh, ahilou le eikai mang u toh, eihon tuni chan a amaho khu thal lha lou le kila khun Tangkhul ten thal khat vei lha le hon nga vei gup vei vei lha ngai in na. Mi hi kinoise sisa phat hi tapoi. Mi hin eibol dan dan a einong bol ding. Mi hin eikap ma le kap ding, min eitha le tha ding. Tabang chan a eibol lou le, imacha hung ngi lou diu hi. Kitha to kimat no se henge lang khan se lang kitha to kimat no se akan na ding um bol ji chu. Kinong phal lou mai thi hi. Na hin lo, igalmi te kithat chu lang khan se igalmi tha le pap imacha um lou hi. Galmi tha nge la Bible a pap imacha um lou ding. Galmi ten eithat a hung chu en tha ding hi nge na. Tabang chen hi chun tua hi eiho hi. Ati le Tangkhul ho khum hi. Bona Meitei toh kithu hui tan eiho suhdown na ding ahilou le, eiho khet lhuh tete na ding a ho Meitei ho toh pan hoitah a cha la uva. Kuki te iti kibol hen kikhen lhu thei ding ham, Kuki te hi iti kibol le kisuhdown thei ding ham ti lungthim hi amahon agel jing hi. Kha jan hi lang masa hung chun phai langa ana kikou khom un, Tangkhul ho sese chu ipi meeting anei got ham kihelou ahin. Chong chu meeting khat beh ha nei abol got hite ding hin na. Meeting akikou haosa len len ahilou le. Chuban le phung le chang jat jat ha kikou khom uva hitia hi phai sunga meeting anei. Amahon ipi khat vang chu ahin bol ding tahsan um in ta kihou thei le. Amaho gal bol dinga hoitah kigo jing sa chuban le neh le chang hoitah ningsel a kipung kaginchat um in na. Tabang chu a chu mite kisau hitan, eiho itobang a kisau um, eiho itobang a i um. Ale, eiho hi phat phat pua hi icha lo got ham ti jong hi kanei na. Phat phat na hi cha ding ham, ahilou le. Thil jouse hi idea ahilou le. Ima gotna nasatah a nei ngai hi na. Tabang ho mai mai a hi kibol uva le ikisuh down kit ding ahi chun. Hoiten pang khom u tiuvin. Hoiten thakhat in um khom u tiuvin. Nang kei ti phat hi tapon mi amaho bol, bol a kithu gam u hitauvin na. Tua eiho kithu khom thei nailou u. Chong hi jachat um tai chi chun. Tuni hin hoiten kithu khom u tiuvin. Igal u ahilou le imasanga igalpi hung lhung ding hoi itobang a i face diu ham, itobang a imano diu ham. Ahilou itobang a galjona ichan thei diu ham ti joh hi ngaito joh ti kanam mipi te ho. Tuni video kasei doh hi amumal umlou mai thei nasah ding u ahiuvin. Hinla ken jong kal kangaidan khan sei hi na. Jan kasei khel ahilou le. Nangai ma ding kasei doh kha um le. Kingaidam u ti ve ahi, tuni video kaga bol doh thei chu chan chu tante.